Mprofeti uNkosi Baba uThabizolo, Mama uThabizolo, umndeni wonke wakaMsimang, ubuholi bebandla, nceke yenkosi newethu wethu Sokhela, siyabingelela kuwe kanye nomama wakwakho nohamba nabe ebusuku ilokho uNkulunkulu esho ukuthi sohlangana lana. Ngiyawezwa amafu ehlanganiswa phezulu ukuthi kunemvula emva kokuhlanganiswa kwamafu. Aw haleluya. Sengibasathe bazalwane, ngiyezwa ukuthi emva kokuhlanganiswa kwamafu kunemvula. Aw haleluya bazalwane, ngiyezwa ukuthi emva kokuhlangana kwamafu, mhlawumbe iphutha ngaba ukuthi amafu awahlangananga, kodwa nanga malibonge igama lenkosi. Emva kokuhlangana kwalamafu namhlanje bazalwane, khona into ezokwehla, khona into ezokwehla. Lokhu ngihlushwa yilento bazalwane, ukuthi nayisahlangene amafu, imvela ikwazi ukuyivimba imvula ukuthi yahlele. Hawu bazalwane, ngezansi sihlanganisa amafu ebusuku sayisifthela ebusuku, sihlanganisa amafu. Asazi ukuthi kuyosta kunjani ngoba sizohlanganisa nje bazalwane. Izulu kunento elisebenzayo, izulu kunento elisebenzayo, izulu kunento elisebenzayo, izulu kunento elisebenzayo. Mina ngisho izulu hayi thina, izulu kunento elisebenzayo. Ayisetshenzwa yilaba kodwa khona into esetshenzwa emazulwini, khona into emiselwe labo ubusuku, kodwa lena iyolunga ngalolu suku, izohlangana. Hawu bazalwane, siyaphuma ihlangene, siyaphuma ihlangene, siyaphuma ihlangene, siyaphuma. Hawu izulu liyayithunga lento, izulu liyayithunga lento, noma ngabe bazalwane. Siliphakamseni izandla izulu. Ilimahanasi, ulimahanaya sakadaha, ilimahanasi, limahana muririsiya nahandaya, ulahanana hana mandasiyana, ilimahandaya nikiti mahandasi limahandaya, ulimandaya lihana mandasiya na hana mondosi, limahanda muna hana naniendesiya na nananda, elimaya nikata limahanda siyene nanaya, ulimadana lasini mahanda saya, ushimaya nekati limahanda saya, ulimanda siyande lele katamadianda, umandai kati masili madamosini, ilemanda siyanda kati elemanda siyanda, undamadili katamadele makatasianda nana, ulimandadili na nahanda siyanda, ulimandaya nakatasaya, ushamaya nakatana siya, ilimakatili na nahanda siyanda. Bayete, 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 bayete. Wizulu, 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 wizulu. Shamayana sayana, ilimahana sayana katata, ilimayana handa sayana dana, ilimayana naniende siyana mana saya, ikapayana niende lele hana niana maya, ulimayana siyendele niana nana, imayana yende lele hana nana, ilimayana siyana nana hana, ingana sina hana mondo nanianda, ingana mula hana nanianda siyana, ulimana nanda hana siyana mondo, mandala monda saya kata, ilimana katalia na mosiyana la manana naya, ina mandasia na la mondo la makata saya, ilima
mana niendelele mahana siendelele mandaya. Imaya tasiendelele kata. Iyane yana. Ulamaya na kata sayana. Ushabaya na sayana mandasaya. Inakatale matia na mondosaya. Ulangatala matielele mandasiana. Ilimaya taniele la. Ilamaya da. Ukapaya na siende. Igaya na mondosiana mandea. Ilamanda liendelele mahanana. Alamaya tiene makata. Ukapaya na mondosiana manda. Ushamanda siendelele katana. Idaya la manda siendelele mandanana. Ulamanda ya na katana mondana. Ilamaya takada mosiandana. Ilamakate ya na mondosaya. Elimaya na kataya. Ulimaya na siende. Ulimakapaya na siende mokata. Ulamakaniele mosianda. Ilimaya na sianda kata. Bayete. Bayete. Wizulu la mazulu. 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 Ibadani ende sakata ni mahamodo siadama umakapo siendelele ha indayana manda siendelele ele makata mondo siada ulamakati ele makata musaya likapapani endelele mataya inaya daya kata indayana mondo saya na kata musa mandala mondo lola masianda igale anda siendelele manda siana ulimanda yelele manda nienda sa Ililala kielele mondiala na musia. Elele mondiala na mondiala na sianda. Ilimadale ya dana na hana. Ilimadani ede mundo sianda. Uladi ele mahana sianda. Imanda silimanda. Ilimaya hana sianda. Ilimakadani makasiana. Ushamadani makapostine. Ilimaya dasaya. Eliana. Ilimaya. Ulakaba. Edesayada. Elima hamodo, ima kapapalima, ilima deyala mosa, ilima mandasiada, indahana mandasaya, ukama mandisi ele moda, ushama yanda kidete, ikapaya na kandasya, ilima yada mondo dodohada, Fungwele, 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 Ulima
Elimadasiyande momobala. Umpangala masiyanda. Ushamanda diende. Indalele masayaka. Ulakadala matasaya. Heka paya nasaya. Isapapadia desaya. Indaliande katadiande. Indala katala matasiyanda. Ulamadasiyanda datata. Indapatala matasaya. Ulamadasiyande nene. Ulakata matasaya. Ulakata na. Elemataya. Elemadasiyande mo. Ukapapali makatasaya. Elemahana siyanda dada. Elemakata elemahana. Ilamahana siyande dada. Ikapapa. Ikapaya naka. Ipakapaya ka. Ikapaya nakata. Itayalamata siyanda. Itayalamata siyanda. Itayalamata siyanda mata. Itapatala mata saya. Ulakapaya katabasa. Itayalamahana siyande. Elemahana sadala mata. Ukapaya. Ulakapaya. Ulakapaya nasa. Ulikapaya nasa. Ulikapaya nasa. Elemahana saya. Elemahana mosia. Elimahananda, Ilikapayasa, Elinamahandaya, Elimahanasaya, Ulimahanasaya, Ushapapa, Ikapayanaka, Itakata, Itanamandasaya. Ushapa. Ushapayaka. Ushapayakata. Ushapayanasiya. Ilimanda siya damanda. Elimahamosiya dana. Ikapayana ilamadasa elemahamosa utapayana katasaya ilakatala madasayana ulapapayana kata. Go ahead. Wikose pagemei. Wikose namandla. Wikose busayo. Wikose ngobayo. Wikose mine njalo njalo. Ngaphandle kakho akekho omunye uNkulunkulu. Akekho ongalinganiswa nawe. Akekho ongafaniswa nawe. Wehlukile. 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 Ungubaba. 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 Ungubaba nobusa. Ubaba nobubele. Ubaba bonayo. Hey! Shabayada. Shabatani katani mahandasaya. Shabatani katani ketebata. Eli makapotala katasaya na katayana. Ilimanda saya kapayende saya. Ushapapali kapayana saya. Ikapaini kapatini mahada saya. Itayalamanda saya. Ushamaya. Ulapaya masaya. Ulapapaya nasaya naka. Ilimakatala kata. Halamanda saya. Ilimanda saya nakai. Halamanda saya katamon. Halamanda saya katai. Halamanda saya katamonda saya. Halamandaya na mondo saya. Ukapaya na katamasaya. Undaya na mandiende saya na kapasha. Umanga saya na kapayene le hata saya. Shalamandaya na mahanda musaya naka. Ikapapa nikapani adakatasa.
elikapa yendeleka yananana iyalanda liyande ikadili mahandasa umangasiya nakata ikapa yenekata ilele modasaya unguye uNkulunkulu waNkulunkulu unguye uNkulunkulu waNkulunkulu unguye uNkulunkulu waNkulunkulu sebenza ngomangaliso namhlanje kulendlu sebenza ngomangaliso wakho namhlanje kulendlu webo ingcwele sebenza ngomangaliso namhlanje shaya nakata humaya nakata helimahana sayanaka imahana sayana heliyana yana hana sayana katasaya hushaba elimahana sa elimanda sayana elimahana mondo sakata ikapaya elimaya anasi mahandaya alamandaya sakata. Amen. Ngiyacela bazalwane kule atmosphere kunabantu engicela ukubabiza beze ngaphambili prophet babsokhela ningibekele bona izandla bekukhulunywe ngalaba bantu bazalwane ethenhlizweni yami ngobabiza nasasiqeda kodwa ngathi ithuba labo ilaba kunomunye wamadodana aseva kulo yamuzi uNkulunkulu angibeke kuwona uke wahlala inyanga ezintathu engasebenzi kunento angakwazi ukuyichaza naye nayisivukile ungabona ukuthi lo muntu ufa manje wafika uNkulunkulu wakhuluma kuyena okokuqala wathi hamba yekubaba uMsimanga ekuthandazele akwanganakeka ngoba ezinye izinto siyayijwayela sathi hayi kuyokwenzeka oba vele uhlale efike entabeni ehamba nakuzosa kube izolo iphinde imvuke lento ethi lithe izwi nangifike ngathandazela baba uMsimanga ngolento izophuma wayesethi yena ayi ngcono baba ngoba ngiyasebenza ngiye on Sunday ngithi mina iSunday akulona ilanga lokuphulukiswa lento ilanga lalento linamhlanje ngifisa ke bazalwane ukunxusa wonke umuntu onesifo oseze wavuma ukuthi hayi isifo nje engasafuna ukuyikhathaza ngaso lesi kusho ukuthi njena isifo esengiyophila naso impilo yami yonke cela labo bantu beze ngaphambili bazalwane umuntu nje onento athi angisayihluphi sengifunda amaso okuphila nalesi sifo cela loyo eze ngaphambili nantu usuku lokuguqulwa kwezinto engenzeki cela loyo eze ngaphambili Nkosi thank you Lord awaqamba manga uNkulunkulu awuyena uNkulunkulu onamanga awuyena uNkulunkulu ongathembekanga awuyena uNkulunkulu ongathembekanga awuyena uNkulunkulu ongathembekanga hey awuyena uNkulunkulu ongathembekanga awuyena uNkulunkulu asikwazi ukunderstandiswa isitha izifo sitha siyimukele khona izohlala kahle hey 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 uthomunye ebesithandaza naye emini solo sithandaza efonini into engayazanga nami uthi ngizokuthulela ubufakazi mfundisi ngifonelwa abantu abathi babengekho emkhulekweni kodwa kune hour okwakhule kwakhona kwavele kwangathi yonke into esendlini kule family yasheka uthi yonke into kwangathi yaqhaqhazela kuleso sikhathi kanti hour noma imizuzu yokumukela ukuphila kwalelo khaya hishamaya ulakaba adasaya was a prophet.
Alagada Masia Namushiyanda. Unkulunkulu awubakithi usuyabona bengelona ihubo leli bekumlayezo ovela ezulwini bengelona elinye lamahubo kodwa bekumlayezo ophuthumayo wesimo sakho bengewona abazalwane ihubo elijwayelekileyo ngeke uqhathanise nama bekumlayezo lo wakho namhlanje ebusuku egameni lika Jesu. Baba beze kuwena bafuna wena sikwazi unamandla okwenza konke sikukholwa unjalo sizokubona unjalo siyofakaza ngobunjalo bakho unamandla okwenza nangaphezulu kwalokho esikucabangayo nesicelayo masibeke izandla you will attend beyond our imagination and prayer requests. Njengoba ula ngaphambili vala amehlo akho ukholwe uthathe lokho ungabusathandaza vele ukholwe ukuthathe yekela thina sithandaza thatha wena thina sothandaza wena uthathe. I pray for you thatha thina siyathandaza kade wawuthandaza ngenze kulutho yeke ukuthandaza manje kuleli thuba kholwa umthandazo wethu make nje wathintwa isandla kholwa ilo umthandazo waleso sandla. In the name of Jesus. Bazalwane asifunde nje leli verse umuntu ngeke sasho izinto eziningi kulona uNkulunkulu usewenzile umsebenzi wakhe. Ngicela bazalwane ngivulele uLuka chapter 12 uverse 7 bese ningifundela u28 u29 mhlambe sigcine ku30 uLuka chapter 7 uLuka chapter 12 verse 7 is 28 cishe to 30. Sengiyacela Nkosi
bangiphiwe amandla ngiyawadinga ukuba yisilingo sengiaqile yohluleka uma ngiyacela Nkosi sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe amandla ngiyawadinga kuba ngiphiwe nokuba yisi yohluleka uma ngiyacela Nkosi sengiyacela Nkosi uba ngiphiwe amandla ngiyawadinga ukuba ngiphiwe nokuba isilingo ngiyacela Nkosi ngiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe amandla ngiyawadinga ukuba ngiphiwe nokuba isilingo Nkosi sengiyacela Nkosi kuba ngiphiwe amandla ngiyawadinga kuba ngifike nokuba isilingo yohluleka uma sengiyacela Nkosi sengiyacela Nkosi ukuba ngiphiwe amandla ngiyawadinga ukuba ngifikele nokuba isilingo sengiyacile yohluleka uma sihlale phansi bazalwane, cela lo ngifundela engifundele. Look
Luke chapter 12 Yes. verse 7. Yebo. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi. Ngicela uphinde. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi. Ngicela uphinde. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi. Bazalwane asiphindele ingxoxo exoxwa lana. Phinda futhi. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi. Xa ngabe ingasekho into ezofakaza ukuthi uyaziwa uNkulunkulu kuwe, sekuyofakaza inwele esekhanda kuwe ukuthi phela yena uNkulunkulu, ngaba sikho la ukube yena wayengeyena uNkulunkulu. Cela uphinde. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi. Xa ufuna ukumbheka ukuthi uyakwazi ukwenza salisubuze inweleni ezisekhanda lakho ukuthi wenwele nahlunyiswa ubani owanibeka lapha ekhanda, uthi ke lona kuphela ke nazi inwele zinayo impendulo yokuthi lesikhuluma ngaye ubani ezisekhanda lakho, uzazi zonke, akayibali ngobuningi, uyibala ngazodwa. Eluphinde hlobo sami. Phela ngisho izinwele ezisekhanda lakho uyazazi. Izinwele ezise na ucabanga ukuthi okunye akakwazi ngawe zizofakaza ke inwele namhlanje zithi asazi, kodwa thina uyasazi, sikuwe nje nangabe ungaboni, kodwa thina uyasazi nezinwele ezisekhanda lakho ziyafakaza zithini bazalwane, uyasazi. Asiye ku verse 28. Verse 28. Yebo. Uma ke uNkulunkulu embathisa utshani basendle Jesus. obukhona namuhla ukuthi ngakusasa buphonthwe eziko, Yeah. kakhulu kangakanani nina eninokukholwa okuncane. Mana pinda. Uma ke uNkulunkulu embathisa utshani basendle obukhona namuhla ukuthi kungakusasa buphonthwe eziko, Yeah. kakhulu kangakanani nina eninokukholwa okuncane. Uthi kumbhali nangabe utshani bembathiswa bungacelanga ukwembathiswa, buvele buthole sebembethe into okungeyona emvelo yabo, kodwa into esemvelweni kaNkulunkulu. Nangabe utshani bungashongo lutho, bungahlangana, bungashongo amen, bungavumanga lutho, bumangala sebembethe into yasezulwini, kangakanani nina enokholo, ayinokholo nina enokholo okuncane, kangakanani lo ohambe emaqeleni eigangeni embathisa utshani, kangakanani nina anaziyo ukuthi engenimbathise nawo, kangakanani nawo lo okwazi ukubona inwele uthi naseqedile bese kangakanani uyabuza lana uthi nangabe nithi lento engayenza ngana nikholwa, utshani obulana buyakwazi kwempathiswa, buyakwazi ukulala buhenye into obuvuke bunamazolo obungazi ukuthi amazolo bothatha awumalibonga igama lenkosi, buyakwazi ukuthi bushisiwe buphelile, ubone emva kwenzukwana engengaki buhluma utshani busuka awumalibonga igama lenkosi. Kangakanani nina eninokholo okuncane, awumalibonga igama likaJesu, hayi bakithi. Kangakanani nina umekwazi wembathisa into engacelanga lutho, kangakanani abacelileyo abafike namhlanje ntambama bathi uNkulunkulu njengoba ngizelana nje ngilana nodaba engeke ngakwazi ukulitshena nabantu engihamba nabo, khona udaba lwami weNkulunkulu engilufihlileyo engiluphetheyo, ngisile uNkulunkulu uzobe ukhona eCivic Center, ngakho sengithi uNkulunkulu ake nginyonyobe nami kuhla wasendulo wanyonyobe ebusuku ukuthi ungalipheka ino lami udaba, ngoba Nkosi noma ngismayila kodwa kunodaba engithi ngasekho phakathi kwabantu, luthi udaba ayikaluki njalo indaba. Kangakanani nina, kangakanani nina enokholo okuncane nangabe embathisa utshani basendle, kangakanani laba abanokholo okuncane. Qhubeka dadewethu. Uma ke uNkulunkulu embathisa
utshani basendle Yes. obukhona namuhla Yeah. ukuthi ngakusasa buphonswe eziko Yebo. kakhulu kangakanani nina eninokukholwa okuncane. Yebo. Verse 29. Yes. Ningafuni ukuthi niyakuhlala nokuthi niyakuphuzana, ningakhathazeki ngalokho, ngokuba konke lokhu kufunwa ngabezizwe baleli lizwe. Kodwa uyihlo uyazi ukuthi niyakudinga lokhu, Hawu mana phinda. ngokuba konke lokhu kufunwa ngabezwe. Awuqale ngathi ningakhathazeki. Verse 29. Yes. Ningafuni ukuthi niyakuhlala Mana. nokuthi Nezwazana ningezenjani? Khona izinto okufuze nasufike phambi kwenkosi ungabusayifuna. Okufuze uyishiyele kuyona. Uthi wena Nkosi uzobona. Wena okwakho ukufika endlini yenkosi. Inkosi sizobona. Kunezinto ofuze nabe ufika kuzona ungayolokhu uyicabanga uzoze uyikhohlwe. Uzokhohlwe nasizathu sokuthi ubelana. Hawu Nkosi yami lithini ivesi ivesi mfowethu. nokuthi niyakuphuzana. Ningakhathazeki ukuthi nonze njani nokudlala. Yes, nokuthi niyakuphuzana. Amen. Yeah. Ningakhathazeki ngalokho. Yeah. Ngokuba konke lokhu kufunwa ngabezizwe. Manake use draw iline umuntu wasezulwini. Uthi isizathu engifuna ningakhathazeki ngalokho ukuthi nalabo abangangazi bakhathazwa ikhona. Anikwazi ukukhathazwa into ekhathaza abasezweni. Ngakho ke nina ke ningakhathazwa yilokho ningenakho. Ningakhathazwa velani lezi zinto nizibalele kimi ningenazo. Susani lezi zinto kini zibaleni kimi. Ngesikhathi bekhathazeka labantu wena khuluma njengenkosikazi eyathi konke ke kulungile. Kwathiwa kuhamba kanjani ekhaya kwathiwa yini ngathi umntwana simbonanga namhlanje animbonanga nje kodwa konke ke khona kulungile. Malibonge igama malibonge igama ke sibambelele igama lokukhathazeka lithi ngoba abezizwe nabo banalenkathazo engasisinyonyobele endlini yenkosi kodwa ungakhathazeki ngalento usathana athi khathaze ngoba uyihlo osezulwini. Malibonge igama lenkosi. Lento eyenza ukuthi ungakhathazeki awukhathazwa ngoba unethemba luthi uzoba nayo. Akunjalo bazalwane. Into ekwenza ukuthi ungakhathazeki ukuthi kunoyaziyo lento ngaphezulu kokuyazi kwakho. Sesona bazalwane. Uyabona ke le awukwazi ukuyisebenza ushiya ukholo ngaphandle. Lena ibiza ukuthi hamba uyoboleka ukholo. Noma ngabe ukholo awulijwayele hamba uyoluboleka ukholo. Uluboleka lithi bengicela ukholo uzongisusela ukukhathazeka. Bese isithi isimo ukususa kanjani ukukhathazeka ungenakho lokhu na. Uthi sengisuke ngahlangana nento ukuthi ubaba osezulwini ngikhathazeke njena uyazi ukuthi lokhu ngiyakudinga. Le hayi malibonge igama lenkosi. Lento isike yaxoxwa ezulwini khona into oyidingayo. Kodwa isitha sazokuhlupha lokusikhathaza kanti lento ixoxiwe kwaqedwa ngayo. Ukhathazwa into okuhlangana umhlangano ngayo abasezulwini bawuhlanganisa wavala umhlangano ngalawuthiwa lokhu sengokwabane. Isithi kukhathaza ngento esengeyakho ukuthi nje kuphela isendleleni iza kuwe. Wena okwakho ukulinda uthi ke noma ingafika ngesonto elizayo kuzobe ngisayilindile ngoba sengize ngathola ukuthi ezulwini udaba lwami kukhulunyiwe ngalo. Ngakho angizokulahlekelwa yinto esengibambile abasezulwini ukuthi bayazi lento. Funda mhlobo sami. Kodwa uyihlo uyazi ukuthi niyakudinga lokho. Hayi. Uyihlo wazini bazalwane? Mana uyihlo wazini bazalwane? Khona umuntu onolwazi ngaleyo nto. And ulwazi lwakhe akulona ulwazi olufana nabantu ukuthi wena awunakho lokhu nakho lokhu. Ulwazi lokulungisa lento othi uyazi ubungazi ukuthi izolunga kanjani. Ngibonge igama lenkosi. Lolu lwazi olukuyena olokuyilungisa leyo nto. Akulona ulwazi okufuze
kwaziwe nje ukuthi umuntu udlule kusiphi isimo. Akunasimo uNkulunkulu esidlulela ukuthi kuzokwazi abantu ngesimo sakho. Kodwa uNkulunkulu langabe ezesimeni bakithi. Awu bantwana basekhaya. Nxa uNkulunkulu ekudlulisa esimeni ukudlulisela ukuthi na uthi uyabheka uthi kube wena Nkosi. Ubunge nami. Ngabe ngifele endleleni. Sesana bazalwane. Ngibeka isithupha kuleli hupho. uNkulunkulu azosiqinisa ngaso. uNkulunkulu azothi ake ungalibuki njengamahubo. Awulubuke njengempendulo. Uthi ke lo uNkulunkulu wazi inwele ekhanda lakho. Lo uNkulunkulu uthi ungabusakhathazeka. Ayithi nangabe ifika into yenkathazo uthi lalela wena lento ozongihlupha ngayo ayisekho la kimi isiku uNkulunkulu. Akuseyona okulungiswa yimi. Ithi yafika lento bengikutshelile ngathi lento nawufuna ukuzwa ngayo kabanzi bheke ofisini likaNkulunkulu akuyona into engapha lena isisukile kimi. Kwathiwa wena ungenzi njani bazalwane ungakhathazeki nangabe kwazi ukumbathisa utshani kangakanani nina enokholo okuncane nangabe nje ekwawo malibona igama leNkosi ekwazi ukuhlasela imvelo eyonika isidingo sayo ingazange isho lutho kangakanani wena ukuvuka phakathi kwamabili ukhali uthi uNkulunkulu ngulibele yini hawu bakithi kangakanani wena uNkulunkulu ebethi asizobonga bese ungakhohlwa ukuthi lokho kubongayo bekuyisiqalo sezinto ezinkulu uNkulunkulu afuna ukwenzela zona. Elelani bazalwane, uNkulunkulu akakuniki into elingana nawe ngoba uzosuka ucabange sengathi imizamo yakho. uNkulunkulu ukunika into engaphezulu kwakho khona uzothi na uthi uyayicabanga uthi uyayiqhathanisa uthi uyabheka ubone ukuthi angena indawo kulento kaNkulunkulu lento. uNkulunkulu akakuniki into ozokwazi ukuyixoxa nabantu bese abantu bekufanele kunini uzama usuhlanganisele lokho nalokho. uNkulunkulu ukunika into othi na ucabanga uthi ngizoqhuma ikhanda nangingacabanga lento ayinganga umcabango yami lento into yasezulwini lena. Akakuniki uNkulunkulu into engangawe unika uNkulunkulu hawu bakithi malibonge igama leNkosi. Njalo uNkulunkulu nangabe ezonika umuntu into nangabe usakubona kulingana nokwabanye akabi khona okwakho kusezo kwakho ngoba kwakho kufuze singakhathi nalutho kufuze singakumethi nanto nasekufike kuvele uNkulunkulu. Hawu bakithi lo uNkulunkulu ombathisa utshani lo uNkulunkulu malibonke igama leNkosi lo uNkulunkulu akazi unwele ngalulodwa uNkulunkulu ubamba inombolo yezinwele zakhe seofisini likaNkulunkulu. Uzohlulwa yini lokho? Intoni lezo hlula uNkulunkulu kulokhu nangabe uNkulunkulu azinto ezinkulu kangaka? Noma ubungathatha isixa sezinwele zakhe into engaka uthi uyayibala ubungezokufika ndawo kodwa yena siphelele ekhanda zonke uyazazi. Lo uNkulunkulu esizeke namhlanje ebusuku. Hayi bakithi ilo uNkulunkulu uyabona nje basizobonga namhlanje. Abana nje kune mathematics yasezulwini esingakwazi ukuyiunderstand and futhi ngeke ngoba njengoba sizobonga namhlanje nje akusabalelwe kubongweni ngale sekubalelwe into ezinya enzophinda izulu nje nalike labona abantu bezobonga kuthiwa ukuze bephinde bebuye sizobenzelane. Nake wafika nje niyazi ukuthi khona into ozonikwa yona ukuze uphinde uzobonga ngoba ezulu liyathokoza izulu nalibona abantu abathi wena wedwa uNkulunkulu akekho ufana nawe akunjena ngoba besinokuqonda. Sikhona bazalwane uNkulunkulu esemzelelana uNkulunkulu esemzele kubazalwane sizobonga okuncane nje mhlawumbe uzobonga okuncane nje kuyeke lokho okukhulu sekuyaziwa bonga ukuthi ufikile la yeka lokho okunye neza bazalwane bonga ukuthi uNkulunkulu ngiyabonga ukuthi ngifikile la nawufuna ukubonga bonga leyo ke kuyeke lokho okunye ngoba lokho okunye kuyazi uzosuka ukuphazamise
uhlelo lasezulwini ngalokhuyana ngoba uzosuka ufuna izulu bekwenze ngendlela wena obona ngayo kanti lento ayizukwenziwa ngendlela obona ngayo fuze yenziwe ngendlela ezodida wena uthi uNkulunkulu bengithi ngiyakwazi kodwa bengingakwazi kulelo khala asikwazi ukumqeda uNkulunkulu asikwazi ukumqeda sizobonga uNkulunkulu ethi mbonga kanti umuntu uyini umuntu uNkulunkulu wamenza waba ngaphansana nje kwakho yini uNkulunkulu umuntu uNkulunkulu na ubuka umuntu ubuka abani uNkulunkulu bazalwane akayena umkhohlwa akhohlwa uNkulunkulu akafune izikweletu bethi abantu ngamkhonza uNkulunkulu akwangenzeka lutho uNkulunkulu akafune abantu uNkulunkulu ngahamba ibanga elide ngifuna wena ngangathola lutho uNkulunkulu wonke abamfunayo bahlangabezwa uye ngezinto abayidinga kuyena nasilaba zalwane silakho nesathi uNkulunkulu siyohlanganela lana ningakhohlwa muswase Shepstone ukuthi inini uNkulunkulu ambule eqinile enkonzo yokuthi nayikade uNkulunkulu ezobona inkumbi zabantu bese kuba khona idlanzana elizothi sizobonga ke uNkulunkulu ukuthi kunento yenzileyo uNkulunkulu konke ukubonga obekumele kwenziwa abantu abanye abafike babonke kwangenzela uNkulunkulu utho bageje kubongeni kweza nina nazothi uNkulunkulu siyabonga konke okwenzileyo lo uNkulunkulu bakithi unendlela yakhe ukujika yokuzobheka ababongileyo ebabhekele nezinto abangazange basho ukuthi zizidingo ukubona kufika nje indoda abazalwane nayizongena eofisini lokuba inkosi sekuthiwa ke cela ke phela ucela ukuba yini ithi hayi konke lokho okunye ingathi ngizosuke ngicele ngigede isu lakho uNkulunkulu ngiphinte eyodwa ukuhlakanipha kuthiwa phezulu kwalokho acelile izulu laselibona zonke izinto ezifanelwe umuntu obonga into eyodwa umbonga entweni eyodwa ekulandela izinto eziningi bakithi malibonga ivangeli singakuyeki lokho kubonga nangabe ubona ngenzeki lutho usibuze ukuthi nami ebusuku nathi uNkulunkulu uzokwenza akakazenze lutho kanti ithini lento yenu nokubonga uNkulunkulu nokwenza kwakho uNkulunkulu ngoba kuyena uNkulunkulu okhohlisa abantu akuyena uNkulunkulu bazalwana owenzela kube nomsindo omnandi singene kuma online kuthiwa kusiyakhonzwa kodwa uNkulunkulu abantu besidingo nangabe ufuna umuntu okwazi ukunaka isidingo somuntu uNkulunkulu akanakiswa ukuthi uzwa abantu bethi unaka ngoba sekuyisikhathi sokuthi uNkulunkulu ekunaka sengathi uNkulunkulu wasezulwini engabhekana nezidingo zenu kulobu busuku banamhlanje sengathi uNkulunkulu wasemaphakadeni engaqala kwaba phambili eziyophuma kwaba semuva izidingo zenu zonke sengathi uNkulunkulu wasezulwini wanayikhaya uNkulunkulu ophakanyiswa namhlanje ebusuku engabheka ukudinga kwenu konke sengathi lo uNkulunkulu bakithi engakunika impendulo ongakazwayicabanga ukuthi ohlangabezana nayo sengathi lo uNkulunkulu wasezulwini engagijimela eyokufinyelela la khona ongacabanga ukuthi ofinyelela awo sengathi lo uNkulunkulu engakwenzela ifavor ongazocabanga ukuthi uyohlangana naye sengathi lo uNkulunkulu engakuhambela egijimele la idingo zakho ezikhona sengathi lo uNkulunkulu wasezulwini engakuphenyela indlela la kuvalwe khona abasezulwini bephenya sengathi lo uNkulunkulu wasezulwini engakuvulela iminyango evaliweyo sengathi lo uNkulunkulu wasezulwini engakwehlela nezikhiye la kuvaleke khona bebona sekuvulekile kuvulekela wena sengathi la izinto ezazithenge kunyathele khona kungabonakala sokunyathele wena khona alamaya hanasaya ukapanini mahanasaya sengathi uNkulunkulu engahambela konke okwakho namhlanje
Sengathi ngaba busuku bokhanjelwa ngakho namhlanje. Sengathi izulu lingehla lenyuke emzini wakho. Libona izinto ekumele izulu liyithinte. Sengathi awizulu, sengathi lingangena yonke imigudu yakwakho. Sengathi izulu lingakubelethisa izinto engaphekwa amandla akho. Sengathi izulu lingakunika izinto ezobuzwa izizukulwane. Sithi kwaqhamukaphi lokhu na kwalethwa uNkulunkulu la ekhaya. Awusengathi izulu lamazulu, izulu lamazulu. Sengathi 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 ukuthathu uphelele. Ungalibheka udaba lwakho ngicela nisibeni ngenyawo. Jesus ulakada. Hey ha. Hey ha ya ha ya ha. Hey ha ya ha ya ha. Hey ha ha ha. Hey ha ha ha. Hey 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 how wenkulunkulu moyigwele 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 igama lakho linankohliso wenkulunkulu igama lakho linankohliso wenkulunkulu igama lakho linankohliso wenkulunkulu igama lakho linankohliso abeka abalahleka sebefika egameni lakho abeka abangafumbathisa sebefika egameni lakho wenkulunkulu abunkulunkulu bakho Shama Nasaya. Cela uvule izandla zakho ukumukele lokho izulu elifuna ukukubeka. weNkulunkulu wasezulwini, weNkulunkulu wasezulwini, weNkulunkulu wasezulwini, weNkulunkulu wasezulwini. Balapha abantwana bakhe ebusuku, balapha Nkosi ephakemeyo, balapha Nkosi, balapha Nkulunkulu. Nkosi yami, siyaphaphatha ngenxa yabo. Nkulunkulu ongcwele, siyakhothama ngenxa yabo. Nkulunkulu ongcwele, siyavuma ngenxa, siyavumelana nabo, siyavumelana, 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 siyavumelana. Nkulunkulu wethu ongcwele, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu. Wafike uye uMoses mhlani yohlangana naye entabeni seSinayi, kodwa wabuyela emuva esefumbethele lezo zinto Nkosi wamnika zona kade ihlangene nawe. Nkulunkulu ongcwele, ngiyakhuleka egameni likaJesu. Nkulunkulu ongcwele, kungabi khona munye Nkosi yami ozophuma kule minyango engakufumananga Nkulunkulu ongcwele okohambo lwakhe. Nkulunkulu wethu ongcwele, bafumbathise ngamunye ngamunye. Nkulunkulu ongcwele, akube ubusuku bobufakazi obuzolandela ukuthi uNkulunkulu wasemazulwini ungibhekile nami. Nkulunkulu obhekanayo, noNkulunkulu obonayo, noNkulunkulu ofinyelela kubantu, noNkulunkulu ongalenzi iphutha. Nampa Nkulunkulu ongcwele, nampa abancane nabadala. Nkulunkulu wethu omuhle, Nkulunkulu othethe, abanye bayahlekwa Nkosi ngaleli ivangeli, kuthiwa Nkosi alibenzeli lutho. Nkulunkulu ongcwele, abanye Nkosi yami bayabhuqwa ngalo. Nkulunkulu wethu ongcwele, masibuyisana nesithunzi sabo. Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkulunkulu wethu omuhle, Nkulunkulu wethu othembekileyo, Nkulunkulu wethu onamandla. Izwi lakho Nkosi lithi wena wenza inyumba. Nkulunkulu wethu ongcwele, igona abantwana. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, lithi wena ukwazi ukudala izinto ezintsha la kungekho khona lutho khona. Wena Nkulunkulu oNkulunkulu, wena Nkulunkulu okuthembeka, wena Nkulunkulu wamandla. Baba, siyabonga Nkulunkulu wethu ongcwele, izimpi zabo kube izimpi zakho Nkosi kusukela manje. Nkulunkulu wethu ongcwele, Nkosi yami, isihlangu sabo empini kube uwe Nkulunkulu ongcwele. Yenzela igama lakho ebusuku ngabo, egameni likaJesu waseNazaretha, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu, egameni likaJesu.
egameni likaJesu siyabonga baba wethu ongcwele, siyabonga uNkulunkulu othembekileyo, siyabonga uNkulunkulu onamandla. Gcina leli ifa Nkosi yami liyokugcinela ufakazi lona, gcina leli ifa uNkulunkulu ongcwele liyokhuluma kahle igama lakho, gcina leli ifa uNkulunkulu ongcwele liyodlulisa ezizweni zonke ukuthi kunoNkulunkulu onakanayo, kunoNkulunkulu odingo zabantu zazi zonke. Yenzela igama lakho Jesu ebusuku. Masime ngeenyawo sesivala. Zanga ngathembeki angenza usokhele abuye kuba sivalele inkonzo. Khulu yesabe sivule izandla zethu. Yebo ngenza konke. Yebo ngenza konke. Yebo ngenza konke. Ngenza konke ebusuku. Ngenza konke ebusuku. Ngenza konke. Exceedingly above what you can think and imagine.
Haleluya baba wethu ongcwele. Wasahlula uNkulunkulu kulobu busuku. Siyazizwela isisindo sobukhona bakho phakathi kwethu. Baba lomthandaza ufananga neminye. Siphuma sihlukile. Siyabonga. Siyabonga. Jesu Kristu Nkosi yethu. Ayisibusise. Ukuthula kaNkulunkulu okuqonda konke egcina inhliziyo nengqondo zenu emazini ezimthandeni uNkulunkulu ngendodana kaJesu Kristu. Kuthi nesibusiso kaNkulunkulu somandla uyise nendodana